Kastalatibyan! Kit ita, adto iti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako na. Dagiti tattao anauyaw ken managdilaw, isuda dagiti napnuan iti abal. Tampok ditoy programa tayo, Kastalatibyan! Nanang, umay kayo dito. Darasin nyo. Nanang! Ay, agi murong-muri aki tinatag asi daan tayo. Ayam ka lang ayam. Apay aya. Basta umay kayo dito tawa. Ada ipakita ka na kayo. Anya aya dayta. Oh, makita yo dayta lalaki. Isuti magbagak ka na kayo. Kaayan ayat ni insan ko abilin. Nakatalikod mag. Diyak ba't makita ti rupa na? Siyempre nakalabas na gaya man dito balay. Ang nagpangit jay boyfriend na. Na, saan man lang nakapili mo't itinasaya at a boyfriend kat adamot lang na? Nagalas ko naktumoy nanang. Sapay naglampaw. Kaslasan ng sagsagaysay. Bilay, apay ngay. Kasta mo ti panangkita dagiti tattao kadatahan dito lugar yaw. Bayam ida, dagiti chismo sa dagita. Ay, karupurupak ay ati Eliay. Kasta dagiti tattao dito lugar may, no da ka barbaro ang makita da. Ay, jak man amo no apay kastada. As dagtan inji balay may. Ay, asino nga iti masangpatan ta dita balay yaw? Barang ada ni manang ko napandamin iji taltalong may dananang kantatang ko. Ay, sos, nagtakalong aso. Ay, kumagat day ta, Michael. Nay, kabutang na ka di aso. Timmarayan. Day ta kati ibagbagakan ka. Nga awan ti rumbang apagdanagam. Nusyak ti kadwam. Belen, asino day ta kadwam? Ni Michael manang. Dim ko naan, nga iso day tat ibagbagam ang boyfriend mo. Uwan manang. Awan na sa bali di ta nakita ang boyfriend mo. Ha? Apay manang? Awan na natataar. Di mo pa namin amo na saya at ni Michael manang. Kat dito'y amangal daw. Katuan Kaya't nati agsida iti tinuno atoyo nga isawsaw iti kamatis. Uwan manang. Saan napili ni Michael? Eh na, nagmayat gayam ti mangan dito'y balayo manang. Nagimas ti sidan yaw. Nagimas dyan tono atoyaw. Uwan manang. Eh na. Itaas lang ang makalaman iti kastoy asidaan. Ano? Bagay na gayam nga isawsaw iti kamatis. Kunakon kat manang. Saan napili ni Michael? Ay kat, umay kan tumanan dito'y balay ni Michael. Ay, siya ko ti aginaw manang. Ay, saan mo tan ta nakababain mo? Bayang manang, taisun ti aginaw. Kagaggagatan na dayta. Nanang, kitain nyo. Dayta kiti puraw abuok ko ti kitaang. Saan atila makikita? Kitain nyo lang may boyfriend ni Belen. Apay aya. Agsaksak do ijay gripo, ijay likod ti balayda. Ay, kat nasimpot nga rod. Ano kasta? Unay matan ni Belen, tapagsakdon na matan niya boyfriend na. Ay, mayat ti kasta lalaki. Nagagag. Kastanto kumamot ti paki-boyfriend nam Ay sus, gwapon to ti paki-boyfriend ak nanang. Saan akas iti boyfriend ni Belen? Kat, ada nga rod magayat kan kagwapaw. Oh, ado syakla ang tagmadmadi. Ay, aguray kayo nanang. Apay manan aya. Ikatangaro daytoy uban nyo. Ay, anay ka! Aguray tan dito'y junction, ito tricycle na pagluganang maagawin. Magmagnatala naging gayjay paradaan. Medyo, ada yung arod basit. Saan nabalay Kaya't kung arod ti magmat na. Sige, sikat ti makam mo. Anya ngay ti serdi na daytoy sapatos ko anangina. Nudyak mat ipag na iti adayaw. Sika talaga. Sige nga rodan. Magmagnatan. Nanang, kitain nyo Magmag na da Belen kung boyfriend na.
Ay, agawid siguro na. Yawan siguro ti kwarta day di alalaki iso amagmagnada. Nubak nang, at ako makutsina. Unay matan ni Insan Belen. Nagpintas a balasan. Kas napay tinaki-boyfriendan na. Ay, kat. Kastal at ibiyag Depende iti kaya. Si Mardang kamat amag na, Belain. Makitang ka dagiti lalaki nga agiinom di taigid ti kalsada. Nakausog da. Katatatuda pa'y. Dagita dagiti istambay diti lugar mi. Nalainda nga kikil dagita. Kasta. Di da pa'y kayat ti barya 5 gasot ti kababaan adaw-dawatan da kadagiti lumabas. Nangruna dagiti kabarbaro laang dito'y lugar mi. Akasken ka. 5 gasot matlagayam. Di uray 5,000 no kayat da. Ano? Saan ka mabutan kadakwada? Sapay nagaduda. Ay na, di kagdanag. Ipakitakan ka. Ti kinalain ko iti judo kan karatay. Ha? Wen! Kat no black belt tarak iti karatay. Uy, ito lang makita na ka dito ya. Boyfriend ko. Taon bibiyang ko no boyfriend mo. Mangtid ka iti kwarta ngayon katang may tiara. Da kwarta ka. Saan basta-basta itad ko kada kayo? Na, naglastukan. Si Kalatin ang imbagay ti kasta kada kami. Makita ang dagiti nagdadakil at ato nito itakyan. Kobra tayo na. Tukawan na kada ita akastoy. Oops! Dahil ito'y tigre dito yung isa tagyan ko. Oops! Michael, gusto daytan. Ikaklay da iti pagnakmanda. Ha? Daytay pay! Gusto! Urayak na nagnervyos iti naramid mo, Michael. Ay na, sampan lang dayta. Saan kami lumaban? Ni, Nausawan ako. salsaludwan da kamutan, Michael. Istilain, nadamag mo ka din di pag-iistoryaan da dito'y lugar tayaw. Anya kayo matananang. Napan kayo lagi matang iti itlog kantina pa. Nasurok amay sa oras yung iyay kantina. Dinangag kong araw, dagiti pag-iistoryaan dagiti tattao. Anya aya day nga istoryada. Naksatan di paryok apang ipritwak ko maiti si daan tayo. May papad iti boyfriend ni Insan mo, Abilin. Ha? Apay? Dinanog-danaw kan kinarati na kano da Mario kan dagiti kakadwana. Ha? Ni Mario amaskulado akalalastugan dito'y lugar tayo. Katuan, saan ka di akabutang pa'y dagiti tanog da iti tao? Katuan, saan to pa'y amagmag na di pag-iinuman da dagiti tatnao, tagkikil da ngamin. Kat no saan ka amang tag iti kwarta, danugan na ka. Ay na, saan ang nagbalin da ita kinalastong ni Mario iti da iti Michael? Ha? Nagturadan? Ikas lang arod ka no bida iti pelikula. Nagadaw tinakabuya. In video da, sadan to impose iti Facebook. Anya? Ay sos, nagado ka nun tinagbiyaw ka nag-like. Ay, nada kumamot kasta boyfriend mo. Di pa ikat nagsaya atan ngay. Ninanang, aguray kayo tamaad na anak to iti mas gwapo a boyfriend. Maadaan ka nga raw iti mas gwapo a boyfriend. No naglaing kamot nga aguyaw ka nagdilaw. Ay, awan lat amukaw, istilay. Maragsakan manang, nagkalugan ta dito'y tricycle. Ang paili akong lamin. Ay, manang, adaman damaga. Anya day ka istiling. Apay, karatista ka no di boyfriend ni Belen? Wan, apay, di mo ayan na buya di in-upload tayo di Facebook. Kano nabasak ti komenta. Black filter ka no gayam ni Michael. Oo, amangan mo't no tsambala ang day dyan. Talaga ang nalaig ang makilaban. Kano ada istorya ni Belen asinabat ida ti dakal nga aso adandani ng kagat katakda. Ngam, nginerngeran lang kano ni Michael katimarayan di aso. Ha? Uray aso? Kabailan na akalabanan? Kabailan na abot-bot ngan.
Pilibak at talaga iti Reggie a Michael. Taapay mo't manang. Kano saan ang napili iti si Daon? Among timpasitakan ko na idinapan iti balay. Tinuno at uyaw. Ha? Kaya't na ti agsida iti intong atuyo? Nada kamatis na ah. Ay na, kayat na. Saan ang napili? Kat isupay at naging inaw. Ay, nagsingpot mo no kasta. Jakpay makit di amo ah. Jakpay amo na imbag. Si Kangay, kaano matamak ni boyfriend ka? Ah? Ay, ay tata, partakan nyo mo't ati agpataray. Nakabumbuntok kayo mga drive. Lakay nga min day ka agdadrive. Lakay lang aro dun. Adan sa pa'y diferensya ti matan. Ay, di ka agoy uyaw akasta. Kat, agpay suman. Nakabumbuntok pa'y nga drive. Nyaw awan mo, ti saludsod ko kan ka. Ay, anyaya ti saludsod mo manang. Apay, awan pa'y boyfriend ma. Ado di tamanang, siyak lang aming tagmadmani. Kabutang da ka nga arman. Tapay, napintasak ka di unay. Kasano, kat naglain ka nga dilaw kan agoyaw. Apay, di ka mamati, ije kunada a pagsasao, adagi di tao ana uyaw kan managdilaw. Kat isoda tinaapal. Ha? Anay ko. Nagsakit mo din, day nga imbagang manang. Ay, katuan mo. Nasaktan ka, tanapahiswan ka. Permigayam nga inuuyaw ni Stiling ni Michael a boyfriend mo. Kasta na mo't at talaga day di akasinsin tayo, manang. Managuyaw at talaga. No nga itang uyawag mo. Bangking tingiwat na. Iso adida kayat nga arman. Bayamon, manang. Ay, idida mo. Binilaw ko yung boyfriend mo. Nim ita, naamiris ko. Anasingtot gayam ni Michael. Nga oray kasjay laang tilangana. Aywan gaya, manang. Adanas kan na ipadamag ko kan ka. Abogado ni Michael. Ha? Kaya't mo asawan? Abogado? Wan, manang. Kapaspasana itibar. Abogado gayam ti boyfriend mo. Kasjay laang akit kitaan nyo ni Michael. Ngam nga laing dayjay. Ken, adda ka ba elang ti pamilyana? Ay, Estelay, umay ka man ditoy. Ako'y ayun nanang. Nakapanibit ka dit kusina. Malas ti agpampanimid. Amuyo nanang. Makiasawa gaya man ni insan ko abilin. Sino nga iti mga asawa ken kwa na? Jay boyfriend ng abogado. Ay, jay ibagbagam asaan nga agsagsagaysay ken kas na saan nga agdigdigaws? Abogado? Saan yun nga uyawon nanang? Tinulad ko laang mo ti ibagbagam. Natawid kon samot kada kayo ti kinauyaw ko. Mataw-tawid ay amot dayta. Katwan, nakauyaw kayo man. Eh di, ikatam ti kinauyaw mo. Ta ikatat mo, ti panaguy-uyaw ka. Tapno, addamotan agarab kan ka. Apo! Apo! Ada tao. Yung kakitao, no asino day tagap apaw. Sige nanang. Oh, apay. Asino ti masapol mo? Ay, sikati, masapol ko, Stiling. Taapay. Awan mo't utang ko kan ka. Umayak kumagaran ka. Anya! Ay sus! Kat no adapay lablak ay mo, gapo iti panang danog kan ka di boyfriend ni Belen. Ita, umay ka agaram. Hindi pala ito ariknakkan ka, Stiling. Kanayom nak mangamin nga uyaw eh. Iso nga agpatingga aklangan iti rapaap. Ngam, gaputan na damag kung agkasaran ni Belen ngayon san mau. Nasken matayin, amaadaan ka ni ti boyfriend. Nagkunakan ka. Narigat ti mabakitan na balasang. Ay najak inarapa ap ti makiayan ayat iti maskulado. Tatuan kan istambay alalaki. Oray, uyawan na kong. Sige lang. Basta palubusan nak nga agaram kan ka, Stiling. I love you, Stiling. Na, Stiling. sabay agpakyot kan agdayi-daying ayos. Kat saan namot abagay? Sige, wanan. Mabalingkan nga agaram. Ditan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao, ako nana. Dagiti tao, anauyaw, ken managdilaw. Isuda, dagiti napnuan, iti apal. Tampok dito'y programa tayo. Diyos sa latibyan!
Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon ni Teresa Calay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Samir Chanfing. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ngestasyon. Kas talatibiyag! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Kas talatibiyag! Ket ita, adto'y ti pakasaritaan, anaadaw iti pagsasao, ako nana! Di katumulad, kadagiti sosyal, no di mo matkabailan, agastusan! Tampok dito'y programa tayo! Kas talatibiyag! Anay ko! Nagsakitan day ta akadal mo, Mare. Kasano asaan ka akadalan? Kat di mo pa'y pansinan mat day to'y manicure ko. Ay! Nagpaiso! Ay, una yan. Nagaatid dugmat tandagit ako kum. Kan, adapay kulibang-bang ababasit a design na. Ay na, Mare, day tati uso nga minita. Ang ti problema, kasano ang makalaba ka, no kastamot kaatidog dagit ako kum. Ay, kat saan akong ngaglaba, Ay, pampanunutak pa'y, no kasano ang makaluto ka. O, di sa anak ngagluto. Anya, asino ay nga ti mga ramig ka dagiti trabahong ijabalayaw? Nilakay ko amin, Ay, kaasimot nila kay mo, no kasta, Marihilda. Oh, tukso, layuan mo ako. Lakay, nakalutukan. Ako, mabitan bakit? Apay, mabisinan tinakapimpintas nga asawa ka. Kat, anyangay, pangaldawan, kan may isa. Nagsakitan tilikod ko ang nakatugaw nga buybuya iti TV. Bakit? Anya nga iti makuna dagiti ko kumaren, di tabaro alangam. Siyempre, apalandak alakay, nakapimpintasak ka na. Ipasikat ko mat, anapintas ti misis ko. Saan akas kadagiti daduma dita? Saan dapay na makasagaysay? Ay na, no siyak lakay, nasken ngagpapintasak. Kuna nga rod dagiti kumparek, akas laka ka no artista. Kat, pudno mo. Alabak, agtugaw ka nga roden, tay dasar kunti ka nanta. Ay na, talaga saan nakapagtrabaho na. Kat no nagnina ti imbayad mo dita pinagmanicure mo. Iso adi mo pirdiyan, bakit? Siya kung ti makaam mo nga agtrabaho. Nay, asino di limabas a babae? Anag nga to ti Hills na. Ni Hilda day jay nana. Mapanmang opisina. Ay, iso day jay. Kasla sa bahali ba? Iso, nagpa-extend laang. Anya ti impa-extend na. Jay buok na Ay, ikat no makalkalbo ide. Nagpa-extend nga road nana. Iso nga atidog itan. Kan kulot-kuloten. Iso aday jay. Pimintas. Ay, iso gaya makasladyak mabigbigan. Kan impa-extend na pa'y adya ko rimat-mat na. Ikasta ka day. Wuna na. Jay kukuna, impa-extend na mutlaang. Iso ang nagatidog itan. Ikasta ka day. Wuna na. Iso adanda ni Dio na bigbig. Ta amin kat na-extensyonan kan kuana. Sa bali talaga tiba ko opisina niya. When kat nooray nila kay na, mangup opisina mo. Sika, planon ka din na ti agpa-extend. Ay, awan kwartak nana. Bay amon akastoy ti langak. Kaya't nakmatlat ta nila kay ko. Ay! Super bongganes! Uy, agkal na ka man dito. Ariyaw kala, ariyaw. Amangan no panunutan dagiti office mate na amaram-ramas ka.
Ay na, nakitutak lang ang nakakitakin ka, girl. Kaya't mo asawan, kaslal alyaa. Hoy! No! Nakapimpintas ka itan? Ay! Ha? Pwede na tibagbagang? Ay na! Inabak na kon arena! Ay, si kaitan ti kapintasan. Siya klangan ti maikadwakan ka. Agtal na ka man. Ay! Apay nagpapintas ka met akasta. Kat, siyempre kaya't kung aron mati pumintas. Ay na! Imbag man ta saan nga agungat nila kay mo? Ay sus, isupay ket di ati mangibagbaga kanyak nagpapintasa. Oh! Tapno apalan dagiti gagayom na. Ay na siya kita tirumbang agbalin as super beautiful tabala sa akpay. Saan asika ta dan asawam? Ngam, in fairness, bagay mo dagita atidug ako kom. Ay, atidug pat ako rimat-mat mo agad. Ay, ano ba yan? Oh, anya man ang tinakitam. Day tabag mo, oh? Ay, kasta tinabayang nga rarapa ka bag. Ay na, nagaatang mo gaya man. Nangina da itoy. Oh! Amok magkit di nasurok akwarta ti balor na. Ay, man na! Agtal na ka, apay aya. Anya man ang tinakitam. Day ta shoes mo! 5 inches ti heels na! Kasta ti kayat ko sapatos! Sika talaga, makitam amin. Ay na, yurnong matitikas taunay day ta sapatos! 10 inches to ti gatangak ti heels na! Adun to ti babaro at umalyaw kanya no magbag na sa kung to ikin-ikin ni ti magna! Ay! Ay! Kukwak to aming atensyon! Agkukuyog tayo mapanmangan, pare. Sa dino ti pangpanganan niyo, pare. Ijay lang turo-turo Tay sulang mati kabaalan ti budget may. Ay, da kayo lang timapan, pare. Ije kami restaurant amangan. Ay, kasjay. Sa bagay, saan ang maibagay ni misis mo amangan, iti turo-turo. Tas, nagsosyal ti pormana. Ngun, pare. Ay, alang raw. Kita-kis na lang sa opisina, pare. Bagag, na-serve dan dagiti in order ta amakan. Mangantan Aguray kami Apay ngay, pagurayin na kailangan ka. Mabisina ko. Picturig pa'y ate ipos ko. Ay gaya man niya. Sika mo, day talabisin mo, tibagbaga mo. Daras nga roon Picture mo, tani. Mabisina ko. Mare, agpapicture taman. Ay, katwan Baglang ay pasikat kumat kadagiti gagayem ko nga adda kumarik asosyal kan kasla artista. Ay, katwan na tama rin. Ay na, ibagadan to akatulong ak dito'y apicture. Hanggang, ura yun O sige, Maray, agpicture ta nga rodan. Okay. Nakita jay picture yo ka ni Hilda. Impos ko, di yumat makita na. Amangan pa'y no ibagayo akasla katulong na. Ay, saan mo't Amok kasta ti pampanunutan niyo. Kaslananang nakadita a picture. Unay mo't nagbakot mo't tilangak na. Day tatipod no. Kaslananang naka. Kat no adayo nga inauna ni Hilda nga miti siya. Imo binglaang ani Hilda. Si kamot, bimakot kamot. Bye-bye anyo nana. Ti importante. Adda remembrance ko a picture kan ni kumarik a Hilda. Agpa-picture kayo mat. Ano kaya tiyo, nana? Ay saan si kalangan. Bakbakutan akon a makipig-picture dita. Ay na, nagpaparlor akon. Ngim adayulat tamas na pimpintas kang iti siya. Kitagpaparlor ka manin, Ay na, linawas kan samot ng agpapaparlor. Katanya nga'y, amam, no kaya't mo ti pumintas. Kasapulan ti maintenance. Dinawas day tanas ka na mapan kay di parlor.
Hindi kaya ng budget ko. Si kapay ma. Ay naimbagkan ka at ada nila kay mo manggasgastos iti pagkasapulam. Ay nawon ah. Kaya't ngamin nila kay ko, anapinta sa kakanayon. Ay, tapno kasla pang display. Sika ti i-display na kas jay. Sika man mo ti maadan iti napintas a misis. Ay na, makapaapal ka, Hilda. Adaman damagakan ka. Anya day na. Nakitam ka di nagsasaruno anak ka motor anapan dita balay da Hilda. Ay wan. Nagdamag pa'y kanyak ajay may sa anak ka motor. Ag supli-supli da nga main. Apay kano aya? Ag singirda ka no iti utang. Utang? Kaya't mo asawan? Dagita anak ka motor? Nakautangan da amin ida? Ay katun nana. Isuda adwa nga agasawa ang mga opisina? Ada utang da? Saan lang nga adda? Ado, ti utang da, nana. Ay, anya launay, ay ati paggasgastusan da. Bakit? Agre-ring ti cellphone mo. Nagitangag sing-singir. Didak sardengan nga awagan. Ado ka din ti utang mo? Kahit anya ngay. Bayada mo na. Ayawan pagbayad ko. Sika ati mang bayad no da kwartam. Pangalaak ngay mo iti pagbayad ko. Jak pa yan na pan nagpaparlor italawas. Baya mo na. Anya bayam, kita aman day tubuok ko. Apay. Agan ano day tabuok mo aya? Awan mo ti makita ka problema. Ay na, agparparangan dagiti uban ko. Saan na madlaw? Madlaw dan. Iso ang masapol nga agpaparlor ako. Mano aya ti magasgastos mo iti panagpaparlor mo? Nasurok a 5,000. Nagdakil gaya man ti gasgastos iti panagpapintas mo. Ita lang ang ma'am. Ay. Kag sa anak mat nga agpapaparlaw rakas kan ka. Kasano kumamamuak ngay? Ay. Ni, agdamanin umaw-awang. Ay, agsingir manan dayta. Sumbatan man lakay. Ay, jak la kaya tasong batan. Utang mo, di sumbatan. Ay na, nana. Nakitam ni Hilda. Ay, saan ba? Apay aya? Ay, masapol ang makasarita. Apay. Jak kayat amay ramraman. Ay, adot anak ko. Ay, jak pa'y kayat timatay. Apay nga rod, anya ti pagbutbut ngam. Ay, nana. Syakmut itantiaw awagan, dagiti nakautangan na. Apay nga ay. Ay, nakita da nga min jay picture mi adwa nga impost ko. Ita, syakmut tanti singsingiran, dagiti nakautangan na. Ay, katsingiran daan ni Hilda. Ay, iso nga ruday ta ti damagak kwa na no makita. Timbaglakit din ta sa anak-anak ki-picture idi kenkwana. Ay, nagadumot gayam tinakautangan na, nana. Ay, talaga nga ado Pagasam dagiti agsingsingir anak ka motor, amapmapan iji balayda. Ayan nga tangay ni Hilda, ita. Sige, taindak birukan, nana. Sige, sapay ko mga rod, tamakitam ni Hilda. Ay, Hilda, aguray ka. Si kakadiday tayo sa bali. Ay, dinakman ang awon itikas na. Ay, mapana ko maiji office ni sir. Taitid ko kumadagitoy a papeles ngayon paaramid na. Ay, nakita ka. Why, Nes? Bakit ka matan? Kapula ang tanakahils kan. Kat, pinadas ko ito inukay-ukay ko ahils ko. Saksi 50 lang daytoy. Ngam panagkunak bagay ko. Alam, ingkan iji office ni sir. Apay, aya, nakalidliday ka, girl. Cheer up. Adda pumurati buok mo. Sige ka. Madlaw ka di una yan dagiti uban ko. Ay, saan ka nakamanicure pa ita? Tilamad madlaw. Saan ka na napintas? Agtanak ako na na. Okay, panawan kan. Lakay, ang dagpok to. Kating kalukatanan
Sigan ah. Apay ay mabutang ka mapan manglukat. Jay agsingir iti utang ko daytang. Isung araw, asika ti mapan manglukat. Kat, saan tan aluktan ah? Kauray si kat mabutang kan sa mo. Bayamon nga tok-tok-tok. Mauman tumutlaeng, kat pumanaw. Marilda! Siya tayo! Ay, nimot gayang kumarit amay. Ay, uwan maray, umaya kang. Maalam maray, umunag ka, darasa. Ay, apay maray! Ilam-lam mga dagiti umay agsingir. Ay, kasanungay maray. Kat uray siya. Sing-singiran damot din. Gapo tagayam kakanungamay. Uray si ka? Katuan. Ay, hanggang inikat ko dyan post ko a picture ta. Ay, uwan maray, ikata mo. Ay, namaray. Nagadumot gayam ti utang mo. Ay, bayadam ngaminan ah. Ang narod mo. Ay, imbaglakit din ah, tabi nagbagaan nak nila kay ko. Kunana, saan ka at tumulad kadagiti sosyal? No di mo kabailan agastusan. Ay, imbaglaangan ah. Tanasingpot nila kay ko kat imbaga na day jay. Anay ko. Kasta unay mo na pa ng pasagid mo kanyak, maray. Ay, pasensyakan amare. Hanggang kastala tibiyag. Hanggang masapol ngamin abayadam dagiti utang mo. Tapno awan pagbutbut ngam. Titang gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita, anaadaw iti pagsasao apunana. Di katumulad kadagiti sosyal, no di mo met kabailan agastusan. Tampok dito'y programa tayo, Kastala ti Biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, kian itimat direksyon ni Teresa Kalay. Musika, kian computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, DMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ngestasyon Kastala ti Biag. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Kastala ti Biag. Ket ita, adto'y ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao akunana. Di mo apalan dagiti addaan, tadi mo matkabailan agastusan dagiti banag nga ingkaap-apalan. Dampok dito'y programa tayo, Kastala ti Biag. Asino din mawag kang katatang? Di manang mo tonight. Adda kanu ilakan na papeles. So nga umyan dito'y balay. Ing kaurayan dya paradaan. Asapa pa'y mate? Na. Agkuskusila manan ni bakit mau? Saan na nga minakayat arong muarak dito'y balay? Nukastoy arong mabihin. Ay, mabit lang, takasarita. Bakit? Sa dino man ang tipapanang. Ay na, inalasabatan damanang tunit ije paradaan. Tanay, umayda ka no umyan dito'y balay. Mabait ka lang ah. Ay nang urayak asumang pweda ah. Tanay, basta nagluganan ta. Mabiit akong kunamay. Sa balin tumanin tipapanang. Nakalaki din ah. Ije paradaan laeng. Inakaw tanay, ang mga nusumang pwede basta nagluganan ta. Bakit? Di pa'y agar kilay ti pagluganan na tricycle. Masapol pa'y la mapansukunan. Ta importante. Ayan mga tangamanang tunit dito. Nakasangkot na ta. Donato! Ay! Oy! Adak dito! Ay, si Mang pagkamagaya na rin. Uy! Kung itay pa'y narurayan ka. Ilugan ko nga rodan dita tricycle ko, dagiti kargam manang. Ay na, mabisinak si ka. Mapanta ko mapay agmerinda biin. Sana mapaling manang. Napay asan ang mabaleng. Katsak matagbayad. Ako nga karoon din bakakaw. Di na kaya't nagbayagak. Inurasan na. Ay, sus. Ano kasta? Pudno, jay ibagbaga na tatangkan na ng kanyak nga ugali jay misis mo.
Donato. Apay, aga tayo lang kada tatang timangan. Ayan ngay ni Mrs. Ma'am. Ay, Ha? saan na kaya ti sumangaw? Nukas na nga da bisita dito'y balay. Managbabain pa ilaang kat manon atawan nga agasawa kayo. Huwag nga raw. 5 years maid. Mabain pa ilaang nga aging gaita. Ay, 5 years min ngam jakman amo kang kuha naman ang. Malala, mangantayo kit din. Mao din taon. Yalaan ni Donato iti kanan na iti nga tao. Masapul pa ila ayalaam iti kanon na. Gusto ti kaya naman ang. Ay, amangan mo saan na kaya dito'y preto abangos asidaan. Amangan mo lechon manan ti dawan na asidaan na. Pudno ka di, Donato. Kuha namin man ang. Di na kaya ti nalangsay. Imbag kumamot no dakkel ti mabirbiro kam akas tricycle driver. Siya kung timangipan igi kusina day tinanganak lakay. Yun man, tanay. Kahit ko ti maturog. Nas ka na masapa ka mapanagpasada yung ton bigat. Taal daw ti palingkin og bigat. Bakit? Lakay. Oh. Lakay. Oh. Ni manang mo, saan pa nakaturo? Kada igi kusina. Una talagpasan na ka no ti report na. Nagmayat di laptop na. Kumaya agaham ti trabaho na. Di ka ba ilan na mati gumatang itikas di kang hina laptop? Kaya't kung timadan iti kasta laptop. Anya? Anan mo kuma? Usarot ka. Usaran na iti trabaho na dayta. Sika nga ay. Anya ko matrabaho. Tinoda ka mula dito ibalay nga agmalmalang. Basta, kaya't kumatikas di laptop. Na? Igatangan nakmatang. Jak to pa'y makagatang iti baro asilpong ko. Kitaan ta silpong ko na Nay, kitaan ta silpong ko. Nagalutan iti lastik ko. Di ka lamaas siyang kanya mo. Sa bali man ti ipagatak mo. Nagmayat dagyan dito'y baryo, tatang. Nagpresko ti angin. Isong araw, ano kaya't mo ti makarelax? Umay ka dito'y lugar tayaw. Kan, ado pa'y tinaramid ko a report ko. Tanaulimak dito'y. Ano? Ayun gayam? Niipag ko nga'y. Nakariing ka din? Diyak amo Amaw, ti panagriring na. Alas 10. Alas 10? Anya nga'y aramidan na itirabi Agbuy-buy ay titibay. Imbes kumaatulungan na nila kay nang agbiro. Kasano ang matulungan na nila kay na? Kat amin akasapulan na. Masapul ang mayawat kan kuana. No anda dito'y balay nila kay na. Ultimo danaw nga inuman na. Ipayawat na. Kasimot jay kabsat ko no kasta. Ultimo sinilas na. Masapul nga yawat nila kay na. No agdigaws. Isakduan pa'y nila kay na. Lakay, umay ka, tada ipakitakan ka. Yamanag. Basta umay ka. Oh, makitam day ta naka-charge a cellphone. Cellphone ni manang ko dayta. Di mo ko na. Kastiti kayat ko a cellphone. Maya pa'y may cellphone mo. Jak pa'y nalpas anahulugan. Itag pagatang ka man iti baraon. Kastoy nga ron ti kayat ko a cellphone. Ay, apaw. Nangina daytaw, minday. Saan ta kabailan ti gumatang iti kastoy aklasit cellphone. Den tandaan naman daytoy. Di mo apalan dagiti addaan. Tadi mo met kabailan agastusan dagiti banag nga ingkap apalan. Tapay nga agsaibag ka di tamanay. Kunam iday sakbay anagdan data. Naipay mo kanyak ti amin anamay. Gatangam amin na kayat kaw. Anya nga ita. Cellphone lang nga pagpagatang kaw. Di mo pa'y kayat agatangan. Ulbaw! Donato, anya jay nanggag ko. Ay, awan manang. Kaslagpukpukaw. Agong ungat samot ni Binday.
Kaguran nakmanan na. Apay ngamin aya, anyat inaramid mo. Nakita na ti i-charge mo cellphone mo. Kaya inapalan naman ang. Ipilit na nga igatangak kanumot itikas dya cellphone na manang. Ay, latest brand ngamin day dya a cellphone. Ang inted ti kumpanya mi day jay. Apay ti kunam, makagatangak mo't aya iti kasta kang ina cellphone. Bagbaga nga ro day tangan kwa na. Ang di na mo maawatan. Addan samot cellphone na. Adda. Iso nga ro, ti kang runak nga igatangan ang. May lagayam. Ay na, parigaten na ka mo iti kasta unay. Mararigin ko, Jack pa'y makagatang iti t-shirt ko. Takayat ko agatangan amin na kaya na. Kat, kasano nga rod no saan mo akabaulan? Uray ka tayo laptop mo apapalan naman ang manang. Anya? Ay, binulot ko lang, dayjay kanila kay ko. Ano man ang ngal daw, di nakasarsarita ni bagag ko. Ay, o na yan, ading ko. Nagmadimagayam ti ugali jay na asawang. Ay, ayato nga mingkay. So, kayat kung itid amin na kayat na. Mina, talaga Jack kabalanan manang. Anam, saan kayong sama nagkasal? Dahil nga rin ti kayat ko nga yurnungan. Kasanwa nga makaurnaw, no kasi ti ugali na. Ay, Minday, rumarak pa'y Dalamapan ko isubmit ijay ilay. Ay, manang, nagpintas magtandetahan bag mo. Leather siguro day ta. Ay, wag. Regalo nila kay ko daytoy idi anniversary May. May ibagay lang unay dita sapatos mo. Ha? Daytoy sapatos ko. Ukay mo daytoy. Ginatang ko lang iti duwagasot. Sige, mapana ko na. Sige manang, agandad ka Lakay! Donato! Umay ka man dito! Lang! Dara suma Apay malang na yan? Kita ang jay bagkan sapatos ni manang mo. Apay? Kas jay ti kayat ko nga style ti bagkan sapatos. Na, una kan, tilap apalam. Adun tinasken agatangam kanya, Donato. Jay laptop, cellphone, bagkan sapatos. Pangala nga itigatang ka. Di siguro ay ayatan na niya. Nagkunamag kang ka. An-anusan kaya may, no di ka ay ayatan. No ay ayatan na, gatangam amin na kayat ko. Minday, tricycle driver lang. Di mapaspasadaak, umanay lang ay gatang tayo iti kanan tayo. Di ay ayatan, Donato. Sana po mo day ta, Minday. Ay ayatan ka. Amom day ta. Di ta kamanangan. Nay! Mangkita ang iti sa baling ayatan. Jay makagatang iti amin na kayat ka. Ay, Minday! Di mo aramay din day ta! Minday! Ay, Donataw. Isarteng mo day ta pa naging inom mo. Nakaadu ka na. Nasagay nga rin tinagam ko. Ay, sus. Nagadu di ta babae. Nay, ay, Uncle, adda kayo magayam. Nay, anyat mapaspasama. Nagadumat abuti ti arak day ta inibusyaw. Naginom kayo ka di, Uncle? Ni Donataw. Ananawaik nga raw. Ay, apay aya. Anya kanot problema na? Sakit tinagam ko. Ay, apay kano ay, Uncle? Pinanawan ni Minday. Anya? Oy! Arak mambay. Ay, Nagsinong mat da itay. Kat tinangag ko nga imbaga ni Mindy kenkwana. Kat agbiro kanulangan iti sabali alalaki. Akabala na agatangan amin na kayat na. anya? Kat, pimanaw nga rudan, Uncle? E di si Mangpad ni Donato ang naggapo ang nagpasada. Awanan dito'y balay ni Minday. Dinagkat na amin na nagamit na. Set bagay. Una yan. Ay, Donato, maturog kan. Taington mausawan kan. Agsarita taman itinalapat. Jakat di maturog. Ni Mindy tigat ka. Isute tayo Ay, di nakangarod kayatan. Oh! Pero yung mapanak ag-hold up.
Tap mo dala may gatang ko iti kaya na. Na, una yun ti kasta pa nagpampanunot. Apay, kayat mo am ay balod ka? Agbalin ka dakas, gapo iti kas di aklasit babae. Agpanunot ka man mat, Donato. Ay! Lana Maring. Nay, ito sa sangaili, yaw. Ngagpaisaw. Lanay, umay ka dito eh. Awan da na ng kantatang. Da kami pa'y lati ibitim. Umunag ka ha. Nasayatad da kayong tata. Idinamisan ngamin katawan kayo. Nangato ti blood pressure yo ah. Ay, kasanumat nga main. Apektado akit ti mapaspasamak ka ni Donato nga anak ko. Ni Manong Donato? Taapay? Ay, pinanawan diya ka din na ang babae. Ay, kung naktumat ngamin na siya, kung tiramon na. Di naktumat ngamin kayat. Agang angaw ka day. Wano, seryoso ka. Angaw ko laeng, tata. Ang bukmot adidak kayat ang manugang. Apay kid din asaan. Nasingpet ka, napintas ka, nagagit ka na anus ka. Kaya't ko no sikat ti agbalin ang manugang ka. Agpakatawa kayo laeng, tata. Ala, ing kayon ton agpakita iti doktor. Tapno bumaba da ita blood pressure yo, tata. Ay, mabalin ka di nga umay naktumanan ibipe. Uray inal daw nga umay ka. Ay, Donato, bumangon ka ditan. Kaya ti bumangon. Kahit, anya nga iti kayat mo nga aramidan iti biyag mo. Paturo ka. Kasano nga iti panagpasadam. Pasadan. Ay, masapol nga itulod na kami. Tamapang kami dya ospital ka ni tatang. Ha? Mapan kayo di ospital? Wen, nangato ka no ti BP na. Kunan nila ni a midwife. Ha? Masapol na ti doktor. Saan anang ato ide? Ay, kat na-stress gapukan ka. Anya? Iso bumangon ka ditan. Tayin tayong idya ospital. Tanay, aldawan. Ni, handa ka mag-aham dito ospital, lanay. Wan Manong, ada ngamin intulod mi a pasyente. Kat, kumusta nga ni tatang mo? Nakapila pa ilang, Anong sa nati agpila? Ado talaga ti pasyente? Ay, lanay. Mabalik ka di man nga agpila ak dita pusong. Pagkatkatawaan nakngat. Anya nakakatkatawa iti imbagakang ka. Binasted nak to mga amin ni day. Iso nagaramak iti sa balay. Hanggang, madimo ganti ugali ni Minday. Kaya't nakagatangak amin mga ibagana. Kasano saan ka bastadan ide kat agis iskwila ak pailaan? Saan akpay anak kasagana ide ang makiasawa? Agpila ak manin ipalubos mo. Amamunak mo siguro. Tanabayagtan nga karuba. Ikan na kumamot itinamnama, lanay. Nangyay man ang tonight. Tulod ka na dyan para daan. When agawid akon. Tanalpas magtanti aramidak ditoy. Ay, tatang. Ay, panawan na kami manan kan ni ading mo. Sana bale, tatang. Umawag ak tumilaan. Awan matsabali ang makadua dito'y balay. Dua kami lang kan ni Donataw. Umay ka nung nilanay. Ay kat ibagam tauray inaldaw nga umay nabisitahan ni tatang. Kaya't kukuma. Anila ni ti maasawam Donataw. Aguray kayo tatang. Madama pala ti panagaram ko kanilanay. Inton agsubli kami kanila kay ko. Kasarton. Anya ti makonam, tatang. Ay katuna. Paluk magagpay mat ajay tarakan ko ababoy. Taison to ti mapartay. Nagsayatan. Kat, anya nga'y Donato, nalipata mo ni Minday. Mas ka nalipata ka. Tantan nila ni akasukat na. Ay, kastala ti bihag manang. Uri mapaay ka. Nasaysaya at jagur uray kan ka sumunaw. Imbaglakit din.
Saan mo ang nakatuluyan day jay amin de? Wen nga rod. Ay, tano ni Mindy tinakatuluyam. Ay, Jack laamon. Ay, manang, hinta na. Dagasat pa nila na. Umay naman ang ipipi ni Tatang. O sige. Tatang, inakun umisem kayo kadilata. Tainton agangay. Ay na. Mamanugang yon. Jay kayat yung agbalin. Amanugang. Titan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita. Anaa daw iti pagsasao ako nana. Di mo apalan, dagiti addaan. Tadi mo matkabailan agastusan, dagiti banag ngayon kaap-apalan. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibyan. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo DMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon. Kas talatibyan. Agyaman kami itim kay Panang Tarabay. Kas talatibyan. Ket ita. Adto'y ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao apunana. Di ka agaramid iti kalukwan, tapno di kan tumabalsan. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibyan. Nalpas matlaan ng tiniting dagiti senior citizen. May matlang at na tiniting ni Tatang. Kaslajak nakita. Uy, addagayam ijilikod. Ay, asit ka man. Tatang! Tatang! Si kamat gaya, merasaw. Da kami dagiti social worker ang nagpaayab iti dahito a meeting. Nasaya at man, ta nakaumay ka. Kano itanda ka no itate pensyon ba? Katuan, saan kan anas kan amakipila? Taiyawat ko kan kaya pensyon mo. Ay na. Nagmayatan. No anda manugang mo amang opisina. Kung atatang, tapno saan kan amakipila? Tinay nagatidog tipila. Ay, agyaman na kabalasan ka. Uy, tatang. Bayan nyo, taumay kami to agpasyar kin ni Dave ije balayo. Ay katuna. Ikuyog yun to dagiti apo ko. Tanabayag ajak ida nakit-kita. Anya nga bakit? Nakita mo't lang ni Tatang iji auditorium. Una, inted ko kan kwa na jay kwarta na, tapno saanan amakipila. Kahit, anya nga iti ko nana. Kas naunay tiyaman na kinid daw na pa'y apasyaran tayo ida. Mailiw ka dagiti apo ko na. Ay, lakay. Awan ka di tibadbado ni Tatang mo? Apay nga awan. Kat nung nagadot ti inted ko kankwana, edi nauli ang napanak ijay. Abot-abot mat ngamin di t-shirt na. Kun, nagadupay ti mantyana. Di pantalon na. Nagalutan pa'y ititali. Anya? Ay unay matay. Nangusaran na ngay kadagiti baro abado nga inted ko kankwana. At dapay sapatos nga inted ko. Tsaka mo nakachinelas. Kan amaw, at dapay abot na di chinelas na. Ay unay yan. Nakakaasin tilanganan o kasta. Ay namulaw. Anya manan ayat ti kalkalkalom di kabinet ni Tatang Mau. Awan, adda aya mo. Anya na tayong bulsa. Awan. Malagay. Ay, aguray ka. Ay, nangala ka manan itibado ni Tatang Mau. Kat no intad ni ading mo at ifdagi jaya badbado. Awan tinalalak. Kita nyo anay, awan. Ay, kat. Papanamanan. Basta, dapat pa na. O, bibigyan daw. Ay, di ka lang makatal na dito'y balay. Dahil talagin inom dyan aramidang mulong.
bakal. Kinisayam ka di jay pensyon ka waindulin ko ijay cabinet. Pensyon mo? Ay, saan mo? Apay ko makisayak. Katadamot kwartak ngayit ito dagiti anak ta. Ay kurang matan iti sa ngaribaw. Ay, isulakit diti inalan ni Mulong. Idi nakita kidi kalman nga kalkal di ta kabinet mo. Ay, inalanan jay buas ang ngaribaw. Ay, isumot lagayam. Asaan man na nagaw-awid. Ay, ingatang naman ay iti arak. Ay, no sana badbado. Kas kada sapatos ti alaan na. Jay kwartam. Unay matanday jay nga anak ta. Magbantay may kayo bimisita dito'y balay asa nga pamilya. Dave. Wantatan. Bayan nyo dananan. Kan bakat ko dya kusina. Taagluto da iti pagsasangwan tayo. Barang agawid ita ni Manong mo amulong. Isumat ka no ti mangus-usar kadagiti ited ko abado kan sapatos, tatang. Kat no alaan nalatan iti nangikabilak. Saan yung aming nga ipalubos ang aramiden na dayta, tatang. Tadagi dyan nga inted ko para kada kayo. Idudulin ko nga raw. Dari sarbak, anda papanak nga okasyon. Ay na, tatang. Anya lang ti maibagad dagiti karuba no makita da a pisang-pisang ti baduyo. Ay, kasla kayo nakakaasay. Kinapudno na. Kinisayan ni Manong mo amulong ti pensyon kaw. Kinisayan na iti sangaribaw. Anya? Ay, nagturmatan anang aramid iti kasta, tatang. Nagkarong-arong ni Manong mo. Sakit iti ulo may kaninanang iyaw. Una, syakto mati sumaron no amapan mang pasyar kada tatang kananang. Saan tayong tumat namin nagpapada iti bakantingal daw? Agliwak to Tapno ijayak to pa yun na maturo. Ay, problema da tatang kananang ni Manong Mulong. Sigud mo't a problema day tao. Hindi pa'y balasang magigyanak iji balay kat kastanan. Ngam kimaro itan. No kaano alin makay. Isumot ti panagloko na. Mangibabain. Maalapay nga ta iti pamagbaga. Ay, imbag atajak na sangkutan. Amangan, numadiswak. Halakay, kasarjay ka na kamintul umay asaba daw. Nasken ama panta, taimay da nagimbitar. Mapanta kabagyan tayo nga road. Kat, ada pagbadam. Ay, adutintag ni Dave abadaw. Nakadulain. No ada pa'y Diyak mat inus-usar. Apay kumamapukaw. Ay, di mo laam mo kay. No awan ta diti balay. Sumraklatan ni mulong iti silenta. Katila alalaan na. Ano? Ay, pangidulinak na tayo tinabati akwarta. Tapno saan na nga alain? Nasayaat mo ta nagkikita tayo dito yung kasar ni insan ko. Ay, katuan Imay kami, anak ko. Kababain mo't no saan kami ngagparang. Tatang, apay nga akas na ti suot yo. Tapos lakay mo't mapan makitangdan ang makigapas. Kuang amay. Diyak matang mabirukan daliti intad ni Dave Abadaw. Kaya tiyo asawan? Napukaw da? Ay, katnuin nala ni Mulong. At badbado na numaminsan. Ay numaminsan mo't ilako na. Tapno adala igatang na itiara. Ay, sakit at talaga ti ulo dahi ta ang Manong Mulong. Kay Jepin sungkaw, inala na. Ay, nakapigbig sa tao ngam sadot mat nga trabaho. Ay, sadot at talaga. Wan, takawan na kami kanita tatangyaw. Good.
Kasano kayo ang makisala dito sa lunan ngay kat nagdaan mo tayo tabado yo tatang. Kababain ang makita da kayo dagiti kakabagyan tayo akas tati kausyo. Ay, Mulong! Saan ka ngagkalkal dita? Nay, agkalkal-kala kaya. Awanan ti kwartak anabatay. Oh, hingatan min kaninanang mo iti agas me. Ikanda man iti igatan ko iti sigarilyaw. Ay, sanda ka nga ikan. Ni, Nangipipanam ka dagiti badok nga intad ni Dave. apay amok da kita. Ay, ininit mo ngay nala. Bag kumaano in sublime. Ay, awan innalalak abado yaw. Ay, ita, umay ka man ang mangala. Panawang kay manlangay. Tumula maalak diti balay. Oh! Na. Ay, una yan. Imbis ko matulungan na kamay. Hanggang saan mat? Ay, sobran at talaga na jay amanong mulong. Jak tumat ngamin maranaan numapanak di balay da. Apay numaranaam. Ay, kasaritak Ay na, dili nanto pa'y ganda na ng kantatang. Ah, Si kantulaki dain. ay, danugak Puray man pa inaunang siyak. Talaga nga dalat ta black ship iti pamilya niya. Awan makunana. Ta pinagadalda ide iti kayat na akurso. Ngam, awan mat inlepas na. Ta nakibarbarkada lang tinararamid na. Imbag lakit din ta impas na kyo tinagadal kin ni Manang Nansay. Siya, naglaklak wak iti ice king day. Kan paniwarnak. Tapno makaurno nga iti pagadal ko. Inan anur sa. Tapno at damalpas ko akurso. Kat sumaya at tumag ti panagbiag ko. Ay, lakay. Manon nga aldaw asaan ang nagaw-awid ni Mulong. Ay, day, takat ita. Pagdandanagan na ta. Ay, nasurukan na makalawas asaan ang nagaw-awid. Pangbirukan tangay manan kan kuana. Day, dinansay, inaklukatan tiri daw. Nanang, apay, di yung pa'y nadamag? Ay, nadamag tiyan niya. Ay, umunag ka Ada ni tatang mo ijay kusina. Pagsarsaritaan mi nga ruti may papankan ni Manong yu amulong. Tamakalawas na sana nagaw-awid. Nanang, amuyo ka di? Birbirokan ka no ti pulis ni Manong. Apay! Anak ko. Apay, aday naramid da aya akalukuan. Adda ka nung inuli da abalay. Isuda ka nung gayan dagiti akyat bahay gang. Agtaktakaw da ka dagiti babalay ijay ili. Ay unay mo't daytan nga impadamag mo, Nansay. Bayan yun, abirukan dagiti pulis. Saan damot kat asumardang dagita? Aging ka saan da ida mabirukan? Ay una yan. May balod jay anak ta, lakay. Lakay, nabuyam jay nyaws. Mamati kan iti impadamag ni Manang Nansay. Abirbirukan dagiti pulis ni Manong mo amulang. Nagpatinggam ti kalukwan na. Ado tinagsakit ti ulo na gapukan kwa na. Saan lang ngagpakpakita kanya? Tay report ko. Saan ko akanunungan ti mading aramid na? Uray pa'y kabsat ko. Ay, adda ka nun ni Mulong ijay pagbaludan, lakay. Sino tinag ko na? Imawag itay ni Nansay. Nasayaan mo ta. Tanatiliwdan. Intabisitaan. Kuna. Balunan ta iti kanan na. Kaasimat. Di mo man sangitan. Nakabasol lang arudin. Ay, uray pa'y nakabasol ni Mulong. Taanag ko lang taday jay. Ay, sapay kuma. Taag na kamay. Dave, Nansay, nasaya tayo may dak binisita dito pagbaludan.
Irwarda mo ito na, ha? Irwarda ka? Tapno agaramid ka manan iti kalukwan? Dito ka pailaan, tapno makapagpanunot ka. Unay kay makakabsat ko. Baybayan da mo igayam. Manong da ka? Saan mo mat naaramid day ta pagrabangam? Mukasapulan da ka. Awan ka. Taad da ka iti ayan dagiti barkadam. Iti kagbalbaliw ang aruday. Nagbalbaliw ka. Ta dito'y pagbaludan, maipari ti bisyo, maipari ti sugal. Ken, awan matakaw mo nga anyaman abanag. Matakaw nga'y bagbaga mo, Dave. Apay, dati naktakaw ko aya. Dagiti nga'y bado ni tatang enten ko. Dagiti sapatos na. Oh, saan asikati ng alala? Awan ni nararamid ko akasta. Ye pensyon ni tatang. Inalam, tainggatang mo iti arak. Kwa, naminsan lang mo Saan ka madanagan? Takanayon da kanto sa rungkaran diti pagbaludan. Intande. Ay, didak panawan na. Ay, didak panawan. Tatang, adumanon da ito'y bado nga itad ko kada kayo. Usarumon da kita nga inaldaw lakay. Katuon na Di mo manan idulain, tatang. Ken, awan beten ni mulong amang alak kada kita. Iswa tatang, di mo idulin. Kan ireserba dagiti napipintas, kan barbaro agamit mo. Para laeng iti okasyon. Usar nyo gitde. Ay unan niya. Adda katiag kasar aka aruban ay mapanta, lakay. Ay katuna. Adda baro abado kan sapatos ko nga usar Ipasikat ko kadagiti ka kumpare. Ken karubak ti inted ni Dave nga anak ta. Ay ka man agrungaab akas tamulong. Kasla saan ka, lalaki? Kasanaw? Di na mo parwaran dito pagpaludan? Ay, nasken agnakam kan. Ay, apay. Di mo ay makita. Nagpintas ti bado ni tatang mo itang nga imay bimisita ka dito'y pagbaludan. Kan kita to'y sapatos nga enter ni Dave. Ay na, bagbagay ka Ambong mulong anak ko, di na mausar dagitoy no adda ka itiruar. Ta sigurado at akawam manan sa munto ilako. Wala na ang ulito na ikarek. Ay, ang balbaliw kan. Puro arak ka day. Ita, pulos asaan kan ang makaraman iti arak. Ay, kasta latibiyag anak ko. No nakabasol ka, nasken asong batam tinagbasulam. Ay kat makaruwar kan tumatlaeng iso nga agan sken agsingsingpet ka kumaditoy. Ay, di ka nagsangit. Naimas ti imbalon may kan kakaninanang mau. Kan daytoy tilaglagi pam apagsasawa. Ako na, di ka agaramid iti kalukwan, tapno di kan tumabalsan. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita, anaadaw iti pagsasao ako na. Di ka agaramid iti kalukwan, tapno di kan tumabalsan. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon ni Teresa Calay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Samir Chanfing. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 Ken daytoy nga estasyon. Kas salatibiyag. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.